gengen ning hi hang. Halleluiah. Sawltak a lian 2 a neu 40na sungah bang gen hiam cih leh, hih a gilo khang mite lak panin ah kigumkhia un, ci-in thudang tampi tawh hansuah uh a thu a hilh hi. Simkhia Lai Siangtho mimal kim ading Topa'n thupha hong pia ta hen. No le no i na tut ma un ah mite, save yourself. Mangpau hin ci senin mite, tuni khangno hun ahih ciangin zong na kim le na pamte kiangah save yourself ci-in la na tu vo leh. Amen, amen. Check. Okay. Tawm khat hong khan lai o le hi mai. Halleluiah. Halleluiah. I vekin a tu kik ni ei leh. Amen, amen. I Lai Siangtho bulphuh ah bang na gen hiam cih leh, nang le nang kihonkhia in ci hi ei. Tuni-in ah koi danin ah ei le ei kihonkhia ding i hi hiam? Ci-in ah tuni-in ah tha la khawm leng ka ut a, Topa in ah zanin zong thupha tampi tawh inn lam hong ciahsak dingin ka lamen a, tua bek tham lo-in ah tu zing a thusinna zong paite zong Pasian in ah hopihna tawh inn lam hong ciahsak dingin zong ka lamen hi. Bang hang hiam cih leh i thungetna hi. Halleluiah. Tua ahih manin zong tu zing nai 2 sung ahi hang papite la cim tuak kei. Khangnote zong cim tuak kei. Khangnote ci hangin ah nupi nih le thum hong pai in ah, Mangpau bekbek a i gen ding i cih leh nupi nih le thum hangin zong ei pau in zong kizang lai ve. Tua ahih ciangin ah a tomno khat i manphatna pen tuni-in ah gen nuam ing. Halleluiah. Tua ahih ciangin tom na kisak laitak, tom na kisak laitakin ah, neu na kisak laitakin ah lau kei in, Pasian in nang tawh hong omkhawm ahih lamte phawk inla, tua tomno ahi khat i a manphatna pen bang hiam cih leh, khangno tampi tak om mah ta se leh amau zong Zopau tawh ngai kha hi pah hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Topa in ah mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Hih tengah ei le ei kihonkhia nung cih tak ciangin ah, nang hotkhiatna na ngah nadingin ah midang in hotkhiatna hong pia thei lo. Pasian in hopihna na lunggulh a leh, Pasian in hopihna na lunggulh leh, nang in, nang le nang in na lunggulh ding kisam. A gilkial mahmah tu, a gilkial mahmah khat bangbang i piak zong limsa hi ve. Duh ahih ciangin zong lunglimsa. Ahi hangin a gilkial lo khat an deih tak e piak hang maw, an lim i piak hang, bangmah ne nuam lo. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian adingin a tawntungin a gilkial le dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na dangdangte sangin ah i lunggulh pen in tua Pasian kammal, Pasian hopihna hi ta hen. Tuni-in ah na lungsim sungah, ahi zongin ah i nuntakna sungah tua Pasian kammal mahmah in ah na tampi tak hong pia thei, Pasian kammal mahmah in ah i kitangsapna hong pia pah ahih lamte phawk in ah, na dangdangte sangin ah Pasian kammal mah duh masa ni ci-in ah tuni-in ah tha i kipia nuam hi. Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah kuamah mah in nang hotkhiat nadingin ah kuamah tung kinga lo a, nang tungah kinga hi. Nang i khensatna tungtawn a Pasian in na hong sem thei pan ahi ve. Nang i kihon lopi a Pasian in zong a na taka na hi gawp cih bang Lai Siangtho ah om ngei lo. Na kipiakkhiatna zahzah hong dim nuam Pasian ahi ve. Halleluiah. Na dangtak zahzah a tui hong pia nuam Pasian ahi ve. Dangtak ing na cih laitakin ah tui hai khat hi kha inteh na kisam. Ahi hangin ah Pasian hong piak nuam ahih leh lui tui luang sialsial a tawntung a, a kang ngei lo tui hong pia nuam pa hi. Tua ahih manin ah lunggulhna zahzah in Pasian tuni tak na lungsim sungah na hong sem ta hen. Halleluiah. Khut bengin Topa min phat ziazia ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah na lunggulhna Pasian lunggulh in, na dangdangte sang tu laitakin ah Pasian lunggulh in. Tua sangin a dang lunggulh zaw kei in. Tuni hun zang ding in ah ka ngaihsut tak ciangin ah, Champion League heuh bang a ci ta maw, Real ten heuh hong lel mawk ta maw ci ka lunghiang peuhmah hi ve. Real fan hon khat mu hi ciang maw. Tua hi ciang a tua pawl hong lel mawk leh a suak ta mawk ta maw, lungsim sungah ci khawng i lungsim sungah om in ah. Pasian in zong a nasep dan tuampi hi ta maw. Tua pen Johnny a ci ni. In ah Pasian in ah gualzawhna tuni in ah nang tungah na lunggulhna zahzah in ah tuni takin na hong sem ta hen. Na dit Pasian kiangah na dawh zahzah, na kikang zahzah Pasian in nang tungah hong pia ziahziah ding hi. Halleluiah. Tua in Pasian thu na duh zahzah Pasian in ah na lunggulhna zahzah tuni in Pasian hong dim ziahziah ta hen. Zani in ah kikhop tuak khit tak ciangin ah Sian Hoih in ah pi kiangah bang ci hiam cih leh, pi na worship uh sau lua ci hi ve. Amah pen worship sau lua in ah tuni zong kikhop pai tak ciangin ah mawtaw tungah biakinn ah kikhawm ta ding ahih manin ah ci-in ah kikhop ma ta in ah kihopihna, innkuan hopihna kinei den maw. Nang biakinn a om na hih ciangah taitai lo ding, nu kiangah om ding, bang om ding ka cih tak ciangah, Papa, worship makaite sausak kei ung maw ci ei ve. Tua ahih ciangah ken zong bang ci hiam le sian, a sau ding lo ut kei leh nang zong lam ziau ve ci kai ve. Tua man tuni zong amah zong lam in a mate, a tawp dong bang hong khin dektak phial in ah, aman bel sausa nawn lo pah ziau ei ve. Tua ahih manin ah, den a i lam laitakah zong pen, a lam lo sau i sak leh zong a sungah kibual suk leu cin sau vet lo. Ahi a kei la kibual kei leh a gamla pan i en leh maw sau mahmah e. Lawmte nai 2 sung lam kei in ah, ahi hangin ah amau pen sawtsia nai lo, ei bel nai 2 khung ding zel, tu zel, ding to vo ci zel, a ding zel, khut beng zel. Sau mahmah thei. Tua ahih manin ah i kikhop tak ciangin zong sau i sak ding leh a sungah lut mengmeng leng sau lo hi e. Halleluiah. Tua zong na kisin le ho cin hong deihsak ing ei pawlkhat maw. Amen. Tua ahih manin ah Pasian adingin ah Topa min phat a nuam a sa dingin Topa mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Bang hangin ah en Topa phat hiam cih leh ama phattak ahih lam i tel mana Pasian a kiphat hi e. Halleluiah. Lamlam mawkmawk diakdiak, lamlam tawh siang ngen liang tu laitak kei bang lam hat ka sak pen maw, downtown Nashville ah te lam hat sa ing ei. Upa Hawl Phoih puan in thei dih veu cin zingsang nai 1 ciang lamte lamlam lele. Ahi hangin ah lamlam veve amau a hang thei lo na, bang hang hiam cih leh amau pen nipi khuavak ni pana ni nga ni na semsem ahih cianga tuni bek ka lam kei a leh nidang teng pen kei na semsem ka hih cianga ci a lamlam hi. Tuni nang na lamna pen a biak Pasian, a phattak pa pen phatphat na hih mana lamlam a tawl thei lo, lam semsem, lungdam semsem. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa i phatna sungah i phattakna i theih tak ciangin ah phattak kisa, lam lo thei lo, dian lo thei lo hi ta hi ve. Halleluiah. Tua ciang ka tawpna ciang mah ngaihsunsun leng, lamlam laitak ngaihsun leng, kikhuk khawng suak, kikhuk suk leng. Tua ahih manin Topa i hoihnate i muh tak ciangin ah lam loin om thei lo, diang loin om thei lo. Bang hangin ah tua dan hiam? Pasian hoihna i tel tak ciang ahi hi. Tua ahih manin ah zani in ah worship sa mate, i sak masak bang, Sia Suan No la kisa in ah, Sia Suan No la ci thei ve hang aw. A yang la hong kikoih lo pen kibuai mahmah hi ve tungah. Worship la hong koih lo pen a nuai pan a zia mit en zel, a lawm khet mi khat le nih en zel. La pen la ngah pian si ciang za ngei pian hi cianga. Tua in ah khat veivei tak ciang Pasian i theihna khawng zong pen a la at pa zong thei ve hang aw, a yang a i neih kei le zong maw, tua dan bang i bat luailuai khak ding lau ngei. Tua mana Pasian pen dawi na lengin zong amah khat ahi lam thei hi ci. A yang pen aman Pasian pen khat a thei, Pasian hihna thei napi in amah mihing tawh kilamdanna bang hiam cih leh aman tua Pasian thu i mang nuam lo, zui nuam lo. Tua ahih manin ah tuni ah khangnote, khangno le nupi Bible study hong paite kiangah zong gen khia ning in ah, Pasian kammal i cih pen vanglian mahmah in ah langnih hiam namsau tawh kibang hi ci-in ah i thei hi. A yang in ah tua langnih hiam namsau tawh kibang pen thei napi hangin ah i gen bek pen vangliatna om kei a, i nuntakna sungah i nuntakpih tak ciang tua Pasian kammal in vangliatna nei pan hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah Pasian thei napi in ah Pasian um lo bangin ah i om lo ding a, Pasian thei i hih leh i theipa, i umpa bangin ah deihna bangin i nuntak leh i nuntakna sungah vangliatna om pan hi. Halleluiah. Pasian thu theihna ah leitung mi tampi takin Pasian thu thei. Pasian khat thu zong maw ei sangin a thei tampi tak zaw. Theology ten tampi takin thei zaw. A yang amau zuih, amau hih loh pen bah kilamdanna, amau le ei kilamdanna pen en Pasian khat thu um in, ama thupiakte zui in, amau Pasian khat thu thei in, zui lo, um lo ahih manin ah amau Pasian ding koih lo ahih man hi lel ahi. Tua ahih manin tu-in ah Pasian thu i up leh i upna bangah a nungta dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lungsimte deihtakin kaksak ni. Let God speak to your heart. Pasian na lungtang tungah kihosak in. Pasian in ah hong hopih nuam den hi. Zani-in ah gen hang, Pasian pen a tawntungin ah ready den, kiginsa om den, a mi zat ding zong den, a mi kua mi ka zang tam ci-a zong den, a yang in ah ei i ki ready nai kei leh Pasian i cih pen i lungsim ngaihsutna tawh kituak a thupha hong pia pa hi. Na lungsim puang a manna le nong Pasian nong piak thuphate pen tua na lungsim tawh kituak a thupha hong pai den hi. Tua ahih manin ah lungsim siang, tua ahih manin Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, lungsim siangthote in thupha ngah ta hen a ci na. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian mu ding hi ci. Tua ahih manin i lungsim, i lungsimte siangsak in ah Pasian Pasian kammalte tuni-in a za dingin hong zawn nuam ing ei. Halleluiah. Khangnote zong Mangpau tamzat khangin ah hong na theisiam pianpian la, kihel kawmkawm le zong nute pate zong hong theisiamsiam un ci zong hong pulak nuam ing ei. Tua ahih manin ah nang le nang kihonkhia in, kuamah in hong honkhia lo ding hi. Tulaitakin na hamsatna panin ah nang le nang na kihonkhia le kuamah mah in nang hong honkhia ngei lo ding hi. Aw, tulaitakin ah gim ing, tawl ing, ahih kei leh hamsatna na om khak a leh Pasian tawh kigamla in ah, Pasian tawh kigamlakna ah om gige napi ci-in ah nang le nang na kihotkhiat kei leh nang hong honkhia dingin ah Pasian in mi hong pai lo ding hi. Tua ahih manin ah Peter in ah hih teng pah, nang le nang kihonkhia in ci hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang le nang tuni-in ah na kihonkhiat kul hi. Nang le nang lampi na zon kul hi. Nang le nang Pasian kiangah na ki-ap kul hi. Nang le nang Pasian kiangah na kisunkhiat kul hi. Na kikhuk kul hi. Na kul le tai kul hi. Tua lo in ah nang hong honkhia ding pen Pasian thu zong na ngaih hang a piangthak ding hi lecin na nuntakna sungah na zak dingte za khin teh. A hoih tampi zong tu le tuni tak a kigente sang tua sangin a hoih zaw zong YouTube ah zong Facebook ah vekin za khin teh. Ahi hangin ah nang le nang na kihutsawp kei a leh kuamah a hun dingin hong pai lo ding ahi lam phawk den ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tengah bang hang hi Peter in ah mi 3000te a tuiphum khit tak ciangin ah hih kammal a na pau ahi a. Hih kammal hong piankhiatna pen Pentecost ni pan a hong piang ahih manin ah Pentecost ni a Kha Siangtho kibua, a kibuat khit tak ciang amaute in ah kha ngah in kamtuam paupau in Jesu Khrist min tawh a kibaptaiz khit tak ciangin ah Pasian i piak khong Kha Siangtho a ngah khit tak ciang hih kammal a pau ahi hi. Tua ahih manin nang le nang na kihotkhiat theih nadingin ah tulaitakin ah Pentecost kha zong na kisam hi. Halleluiah. Ei Pentecostal tate i upna pen bang hiam cih leh facts tung, facts cih ciangin ah thutheihna thana tungah kingai kei a, Pentecost ni tungah hong kia Kha Siangtho tungah a kingate i hi hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah tua Pentecost ni Kha Siangtho, kha baptisena, kha revival experience i na ngah nai kei a leh tuni-in ah Pasian in nang a dingin tuni ni hong hisak ta hen. Tua bang hang hiam cih leh Pentecost ni a kha hong kia kei leh hih kammal hong pian nading om lo. Pentecost ni bangin kha hong kia kei zenzen leh biakna tampi takin amau le amau hotkhiat nading kizong ta hi. Save yourself. Leitung mi khempeuh no le no kihonkhia vo. Leitung mi khempeuh amau le amau kihotkhiat nading lam tampi zong. Pawlkhatte bangin ah bang ci hiam cih leh vantung a tun nading vua amau le amau kinasak, kithatsak, amau le amau khawng bom khawng kuai nam mawh nei lo, Pasian a hi lote kiang kipaukuaisak. Tua ahih tak ciang amau pen mi thatin kingaihsun lo, Pasian nasem a kingaihsun in vantung a tung ding a kingaihsun lo. Amau le amau a kihotkhiat theih nadingin ah mi nuntakna khawng la uh hi ve. A mei le ei kihotkhiat nadingah bangci a hoihna khempeuh sem. Aw, na hoih sem ni ei, bang hang hiam cih leh a hoih sem leng ei a hoihna mun tung ding ahih manin ah mi tungah na hoih sem ni ei. Amau le amau a kihotkhiat nadingin ah na sem tam, na tampi tak sem. Ahi hangin ah tuni-in ah Pentecost ni hong tun tak ciangin ah, halleluiah, Jesu a um mite mun khat ah kikaikhawm uh hi ci hi. Tua laitakin ah huih van panin ah huihpi bangin a pai, huih amaute lakah kituamin amaute tunna khempeuh a dim hi ci. Tua ahih manin Pentecost ni hong tungin ah, ei a zaksa bangin Pentecost ni hong tun tak ciang amau teng khempeuh kamtuam pau tawh hong pau in, minam tuamtuam pau tawh hong pau hi. Tua khit tak ciangin ah midangte in lamdang sa in hihte in bang a ci uh hi tam? Pawlkhatte bangin hihte bel, pawlkhat zong, tui pawlkhat i dawn khit tak ciangah zong Mangpau a siam mahmah om ahih ciangah tua dan a omte zong khat kihel lai hi kilawm ahi ve. Hihte bel tel peuhmah hi ngei guai. Kei zong dawn thawl nih khong kei khit ciang ua dante bang hi ngei ci thei ding ahi ve. Tua zong hi, tua pa zong hi thei ding ahi ve. Aw, kamtuam paupau tak ciangah lamdang sa lua in hihte in bang ci dan hi a ci pawlkhat in ah zukhamte bangin a ngaihsun hi. Ahi hangin ah Peter in ah ahi lo lam gen in ah hih pen Pasian in hong ciam, ni tawp ni ciang hong piang ding nate hi ci-in ah gen a. Tua khit tak ciangin ah Kha Siangtho kibuah in Pasian in ah a leisa, a si tawh a leisa pawlpi hong kipatna ahi hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin tua Pasian in ah pawlpite pen hong, a pawlpi Kha Siangtho hong pai ma in ah, Pasian Kha Siangtho hong pai ma in ah sawltakte i nuntakna pen kibuaina tawh tam ahi ve. Amau le amau zong kitel lo, launa tawh zong kidim. Amau i zia, Pasian a updan zia ding zong a pa maw le a ta maw le ci zong a buaibuai tampi om ahi ve. Ahi hangin ah Pentecost ni hong kiat tak ciangin ah tua Kha Siangtho in buaina khempeuh vengsak hi ci. Halleluiah. Pasian khat, Pasian nih, Pasian thum buaina khempeuh zong maw, Pentecost ni hong kiat Kha Siangtho na tungah hong tung leh tua pen in na phi a phi hong pia gai ding hi. Halleluiah. Tua ahih man tua Kha Siangtho in ah na kitangsap khempeuh bang ci lai hiam cih leh, ni khat ni ciang thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi ci. Tua ahih man ah mihing khempeuh pen dotna tampi tawh kiom in ah, i dotna khempeuh hong phisak ding pen Pentecost ni hong kiat Kha Siangtho vangliatna ahi hi. Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah nungzuite bang Thomas bang pen, Pa na cihcih pen hong laksin aw ci ci hi. Kha Siangtho kiat ma, Pa na cihpih pen hong lak in. Ahi hangin ah Kha Siangtho hong kiat tak ciang pen ka laisai. Jesu ka Topa le ka Pasian. Jesu pen Pasian taktak hi lo hiam ci hong thei uh ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lung kitangsapna tampi tak Pasian khat maw, nih maw, thum maw tawh i buai ding pen Pentecost ni hong kiat Kha Siangtho om nak leh tua in na lunggulh khempeuh, na kitangsapna khempeuh a man in ah hong hilh ding hi ci hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ah hih tengah ei thu um mite i nuntakna sungah pianthakna Topa Jesu in ah mi khat tui le Kha Siangtho tawh a suak kik ahih leh vantung ngam, vantung ki-ukna sung lut thei lo ding hi ci-in, tui tawh pianthakna ngah khin napi in Kha Siangtho tawh i ngah kik kei a leh tua zong kim nai lo hi. Jesu min tawh tampi vei kiphum tampi tak om thei. Ahi hangin ah Kha Siangtho baptize-na a ngah nai lo zong tampi tak om. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh pen suahkikna hi panin suak nai lo. Tui tawh Kha Siangtho tawh i suak khit ciang suakna man ahih manin ah, tu laitakin ah tui Jesu min tawh i kituiphum khit hang Pasian kiang pan hong piak Kha Siangtho i ngah kul hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua manin ah tua na leng zong bang tawh ngah kik hiam cih leh, Peter ciangin Peter in amaute kiangah na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh na kituiphum un. Tua ahih leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah thei kha ding uh hi ci lo hi. Na ngah ding uh hi ci. Mas Pasian in hong piak khong Kha Siangtho ngah takpi ding hi cihna hi ve. Tua ahih manin ah Pasian in ah tua na leng zong kha baptize-na tui bek tham lo a, tui tawh hong tui, Jesu min tawh tui na phum khit ciang Kha Siangtho tawh hong pia ding cih pen, tui le Kha Siangtho tawh na suak kik kei leh vantung ah hong tung thei kei ding hi cih pen Sawltak a lian 2 a neu 38 sungah hong kicing pah lai hi. Tua ahih manin ah amaute pen tua leh Jesu min tawh kituiphum khit hang, Jesu min tawh kituiphum in pawlkhat in Kha Siangtho ngah na lo kiom thei. Jesu min tawh kituiphumna pen hih dan hi. I mawhna khempeuh, i milui hihna khempeuh Jesu tui sungah i phum khit ciangin ah na milui hihna khempeuh a sih kul ahi ve. Tua ahih manin ah na thawhkik tak ciangin ah pumpi thak tawh tho na hih manin, tua panin ah na lungsim siangtho takah na guikhiat ding khempeuh na gui khit tak ciang, na thawh tak ciang lungsim thak tawh a suak na hih manin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, lenggah zu thawl lui, a lui sungah a thak cih mah in thun ngei lo hi ci hi ve. Tua ahih manin na pianthak taktak, na kisik taktak kei a leh Pasian in a Kha Siangtho pen hong bupak lo ding hi ve. Bang hang, lenggah zu thawl ci dia, a savun tawh kibawl lenggah zu sungah, a lui sungah a thak thun lehangin tua lenggah zu thawl pen kitam thei ve. Tua ahih manin ah i kisik lopi ah zong kituiphum in ah kha ngah kam tuam paupau hing ci a Kha Siangtho ngah hi i cih leh zong buaina tampi tak om lai hi. Tu-in ah i buaina tampi tak pen mi pawlkhat in ah kha Jesu min tawh kituiphum in ah Pasian piak khong Kha Siangtho lo hi, hi lo in ah amau i zak tawm kam tuam pau tawh a om tak ciang buaina tampi tak piang hi. Tua ahih manin ah tua Pasian kiang pan hong piak Kha Siangtho taktak i ngah tak ciang, Kha Siangtho man i ngah tak ciang, tua in ah bangte in Pasian lungkimsak a ci a, Pasian deihna hong lakin na nuntakna sungah mi tawh kiban loin nuntakna Pasian in hong pia a, nang hong muh tak ciang mite in ah Pasian muhzah khopin hong ut pan hi. Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua hi leh bang ci ding, tua pawlkhat in ah kei Jesu min tawh ka tuiphum khit ciang Kha Siangtho ngah nai lo hi ve. Tua na hih leh deihtakin ah kisik kikna sawm inla, na lungsim takpi tawh kisik kik sawm inla, tuiphum kik kul nawn kei. Na lungsim takpi tawh deihtakin kisik kik in Pasian kiang zuan kik lecin Pasian in hong ciam, Jesu min tawh kituiphum lecin hong piak Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci ciangin ah tua Kha Siangtho in nang hong ngak gige hi. Halleluiah. Tua ahih man kisik kik in ahih leh tua in ah hong piak Kha Siangtho na ngah ding a, tua pen bang ci hiam cih leh hih thuciamna in note le gamlapi pek a om mi tampi takte a ding ahi hi ci hi. Topa minthanna hi ta hen. Hih pen mi khat a ding hi lo, tua group a dingte bek hi lo, Pasian a sap mi khempeuh a ding ahi hi ci hi. Tua ahih manin ah tua pen suahkikna ahih manin ah Jesu min tawh i tuiphum khit a, kha ngah i, kha i ngah tak ciangin ei pen naupang naungek tawh kibang i hi ve. Suahkikna ci ciang, suahkik ahih manin ah Peter in ah hanthotna tampi gen in ah, hei, hih a gilo khangte kiang pan, note kiangah thu hong hilh puampuam thu tampite kiang pan na kidawm un. No le no na kihonkhiat, hih khang gilote kiang pan na kihonkhia un ci hi. Tua ahih manin ah suahkik, i suahkik khit tak ciang mi pawlkhat Jesu min tawh kituiphum in, aw, Jesu min tawh kituiphum khit ciang mansa in ah gen lala napi in, hun khat tak ciang amah bang hang nungtolh kik hiam cih leh, naupang ahih laitakin ah, naupang, baby, naupang a suahkik ahih lam tawh amah kiphawk kha lo a, i suahkik khit tak ciang upna i khauh theih nadingin ah Pasian in pawlpi hong pia a, pawlpi sungah fivefold ministry a kici, pastor om, missionary om, teacher om, ciang bang om lai, prophet om, ciangin ah apostle om. Pasian in tua nga pen, Pasian nasem ding nga pen pawlpi sungah hong piak pen kuate a ding hong piak hiam cih leh pen, pawlpi mi thakte Pasian sungah a hat nadingin ah Pasian hong piak hi ci hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin ah tua khempeuh in Pasian thu hong gen ding a, na upna a kip theih nadingin ah Jesu a umte tawh na omkhop a kul hi ta hi. Jesu min tawh kituiphum in a khak ah kam tuam pau in, nang kia utna na om kawikawi lecin na upna pen mang thei ding, kim le pamte nong na tik nge thei ding. Tua ahih manin ah na upna a khauh theih nadingin ah Jesu a umte kiangah tua kipanin amaute in sawltakte kiangah pai-in thu sin uh hi ci hi. Topa minthanna hi ta hen. I thusin i thuzak khempeuh sawltakte upnate kiang pan a zak thute hi ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin hih tengah no le no tua khang gilote kiang pan kihonkhia un. I kihonkhiat kei leh bang piang ding? I kihonkhiat theih nadingin ah bang, ei le ei i kihonkhiat theih nading kuaman i lungsim hong honsak thei kei. Ahi hangin ah nang in na kihonkhiatna in tua bekin na nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah tak ciang na nuntakna pen tuni in ah, pawlkhat, seminar sungah te pawlkhat hong lep leh, na nuntakna pen Pasian in a siangthona tawh Pasian thei ding cin a, tua na theih Pasian i vangliatna tawh nang pen a nungta ding hi pan na hi ve. Tua ahih manin ah hih mission sung i, mission sungah, mission Sunday sungah Pasian i a mission te lakah mi khempeuh in ah Pasian a muh nading pen Pentecost pan a kia Kha Siangtho pen nang tung mahmah a hong om kul hi ci tuni gen nuam hi ing ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang tungah Pentecost Kha Siangtho a kiat, hong kiat tak ciang, Kha Siangtho i ngah khit tak ciang, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh joy unspeakable. Nopna, lungnopna na sungah hong om dingin, tua pen om mawk thei lo. Nuam lua i ciangin ah mite tungah gen ding, na vengte tungah gen ding, gennopna tungah gen ding. Tu laitakin ah Pasian thu i up khit tak ciangin ah, zani i gen mah bangin Samari mihoihpa nuntakna bang a kinungta ding hi napi in, ahi hang Muslimte bang i nasepna a om dingin lamen ing. Muslimte i a gamtat dan i muh tak ciang pen nang Muslim na suak nuam hia? Pawlkhatte bang hih bang Muslim tai lawmlawm ci-a kigengen thei lai. A gamtat dan hoih kisa lo. Ahi hang thu ngen hun khang ngah lai ut le thu ngen lai ve. Ahi hang tua munah nang kikoih lecin, nang i upna ah mi na kai zo diam, na gamtatna in? Tuni-in ah i gamtatna tawh pianthakna man Kha Siangtho, Pasian kiang pan hong pai Kha Siangtho i ngah tak ciang, tua in ah mite in ah nang hong et tak ciangah Jesu hong mu ding hi. Halleluiah. Na kilamdanna hong mu ding hi. Hih pa a ngei bang nawn kei vaw hong ci hamtang ding. Hih nu a ngei bang nawn kei vaw. A kilamdanna khat a ha om hi. Hih in bang ahi tam aw, kei zong tua ma deihdeih ing. Halleluiah. Tua a dinmun i tun tak ciangin ei pen Jesu min tawh kituiphum khit tak ciang, Jesu thu i theih khit tak ciang, a dangte zuih dingin kingaihsun nawn lo. Tua pen i kipatna ahi pan ei aw. Tua manin ah Topa tawh kibang a nisimin Topa tawh kibang dingin, kibangin ah na sunga Kha Siangtho in Pasian i deihnate hong gen ding, hong hilh ding, tua tungah nungta toto ding cin a, mite in nang hong muh tak ciangin ah Pasian muzah khop dingin tuni-in ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tua in ah i nuntakna tawh Lai Siangtho in bang hiam cih leh, na pumpi mahmah biakpiak, a hing biakpiakna in na pia in ci. Bang, mite in hong muh tak ciang na nuntakna pen Pasian kiangah a kibiakpiakna ahih manin, mite in hong muh tak ciangin ah mite sangin ah a kiniamkhiat zaw ding, mite sangin ah a itna a nei zaw ding. Halleluiah. Mite sangin ah a thukhual zaw ding, mite tungah itna a lak zaw ding mite i hih lamte kiphawk ding kisam hi. Tua in ah Pasian puak, Khristian i kicih limlim zong Christ-like ci-in ah, Jesu Khrist tawh kibang a cihna hi ve. I nuntakna sungah Jesu Khrist tawh i kibat ding nuntakna ahi ve. Sawltakte min pen Antioch khua, Antioch khua i cih ciang i khua hi lo. Lai Siangtho ah Antioch khua ah sawltakte min a muh tak ciang ka laisai. Huate pen bel Jesu Khrist tawh kibang ei ciangin ah, hihte bel Khristiante ci ni ei, Asia-te ci ni ei cih dan a Khristian ci ni ei ci-a ko bawlna ahi ve. Tua ahih manin ah amau bang hiam cih a gamtat dan a muh tak ciang Jesu Khrist tawh kibang sa lua ahih manin ah amau Jesu Khristian ci-a kinpia hi ve. Ei hong muh tak ciang min bang a ci tam, nian siamte hong ci tam. I nasepna khawngah hih pa bel nian siam mahmah hi ve aw. Ahih kei leh hih pa pen a thiangtho siam mahmah hi ve aw bang hong ci tam. Tuni-in ah nang tungtawnin mi khempeuh in Pasian khuavak a muh nading hi ta hen. Halleluiah. Tua ahih kei leh nang le nang tua pen nang le nang na kipiakkhiat kei leh tua Kha Siangtho na ngah kei leh Pasian kiang panah hong pai thu khempeuh pen nang hanciamna tawh zuih ding khawng sa kha thei ding na hi. Ahi hangin ah Pasian Kha Siangtho hong piak tak ciang maw, itna hong piak tak ciang Pasian itte a dingin na i sep pen nuam lo. Itte a dingin ah pen Pasian in maw, tua gam tua ci gamta in a siangtho nuntakna tawh kei hong sam pa pen siangtho ka hih manin note na siangtho un ci leh ka laisai i Topa in a siangtho ding deih manin ci-in ah a siangtho dan a i gamtat ut hun pen tua pen Pasian i itna hang ahi ve. Tua lo a Pentecost ni hong kia Kha Siangtho ngah kei lecin ka laisai. Tua dan a hanciamna tawh gupna a kingah ding hi kei khawng ci-a kinial thei ve. Kha Siangtho ngah kei leng zong maw, khat veivei tak ciang maw, tua bel a numei puan pasal puan om lele ci thei ding ahi ve. Ahi hangin ah Pasian piak Kha Siangtho na ngah tak ciang pen, aw Pasian in ah numei puan pasal puan ci kei in numei a pasal a om ahih ciangin ah tuate pen numei a hi, tuate pen pasal a hi ci a khen kikhen thei hi. Tua ahih ciangin ah Pasian Kha Siangtho hong kiat tak ciang tua in ah bang hiam cih leh, aw tua dan i kizep dan ding pasalte hi dan a, numeite hi dan hi ci-a. Khangnote khawng deih taka han gawp in ah, no Pasian Lai Siangtho sam tom ding hi ve aw ci gawp sangin ah, deih takin ah Lai Siang Pasian thu hong thei in ah, Pasian kammal hong thei in ah hi leh Pasian hong it uh leh ei gen kul lo amau tomsia dam gat ding uh hi ve. Hanciamna tawh hi thei lo in ah Pasian i itna tawh i sep ding na tampi tak om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ei le ei bang hangin ah leitung mite tawh bang hangin ah kikhen in ah om ding hiam? Ei le ei bang hang kikhen bawl ding hiam leitung mite tawh? Sianthona i cih pen mawhna pan a kikhenkhia a Pasian adingin a kipia cihna hi. Sianthona. Tuni-in ah sianthona bang hiam ci-in ah ka kikum kawikawi in ah pawlkhat in ah, kampau sianthona. Tua khit tak ciangin ah Pasian adingin a sianthona, mukphun kampau, ahih kei leh teep le muamte sianthona ci. Ahi hangin ah sianthona in ahih leh bang hiam cih leh mawhna pan a kikhenkhia a Pasian adingin a kipiakna hi ci hi. Tua ahih manin sianthona i cih tak ciangin ah mawhna ci khempeuh tawh kikhenkhia a Pasian adingin a kipiakkhiatna pen tua pen siangtho nuntakna hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua pen Pasian in ah na nuntakna pen mi tawh kibang lo ding a hong deihte ahi hi. Eite pen zanin a i gen mah bangin ah hell gamah a pai ding i hi a. Tua pen en i kigen tak ciang tun Jesu min tawh kituiphum ding, tua le khangah kam tuam pahpah ding, tua le vantung gam tun nading ci-a kigen kei in. Tua ahi lo khempeuh hell gam tung ding cih pen hihte upna pen bangci hiam ci-a kigen ding. Ahi hang pen i vekin ah hell gam pai ding i hih manin ah vantung gam pai nading a kihilh ahi a. Bang hangin a vantung gam pai ding hiam cih leh Pasian pen a siangtho Pasian ahi a, vantung mite in amah pen siangtho lua kisa a, vantung mite in a biak ding tak ciang kha guk a neite bangin a khate uh a mai uh ciang a siangtho siangtho ci-a a biak Pasian, a siangtho Pasian en ngam lo a, a siangtho Pasian in ah leitung mite in ah mawhna i bawl tak ciang Pasian in ah eite hong hawlkhia hi lo in ah tua i mawhna in Pasian kiang panin hong lakhia ahih manin ah Pasian itna a nei Pasian in mi bangin ah hong paitawm in ah nang le kei hong zong in ah ama kiangah hong kaikhawm kik nuam. Nang pen na ngei hong bang kiksak nuam. Halleluiah. Hun khat lai-in ah Topa sungah na om laitak na suahtaknate, Topa sungah na om tak ciang na lungnopnate, lungkhamna om lo a nuntaknate, tuate hong ngah kiksak nuam a, Pasian in ama kiangah hong kaikhawm nuam hi napi-in eite lungkhauh mahmah i hi a. Lungkhauh lua kisa Topa Jesu bangin lungkhauh mite aw ci liang ahi ve. Pasian in Topa Jesu in hong it nop pen bang, Amah i ngei bang kik ding. Pasian sungah nuamsa kik ding. Pasian i ngei bang kik dingin Pasian hong sam hi napi in i lungte khauh thei lua ahih manin Topa Jesu mahmah in zong, aw, ka sap mi tam ding a, ka teel mi tawm ding hi ci thei khin hi. A teel mi a tawmte lakah sanggam aw, nang le kei zong i kihel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lamkocik le lamtanzau zong Pasian in na genkhol hi. Tuate lakah lamkocik ah a lut dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian nungzui pen baih lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah ka nung hong zui nuam peuhpeuh singlamteh, amau singlamteh pua tawmin hong zui hen ci. Singlamteh pen baih het lo hi ei. Ei le ei nisim i kikhai nading, i sih nading i singlamteh puak pen baih lo hi ei. Ahi hangin ah tuna khang, tuna Khristian ten bang hiam cih leh Topa Jesu thu na muh loh leh na kam pan pulak inla Jesu sang lecin nang pen Khristian Pasian nungzui hi teh. Na upna ka leh a man hi ta hi teh. Tuni-in ah nang in, nang le nang hih khang gilote kiang panin na kihemkhia in. Peter in ah tua 3000te kiang thu a gen laitakin tua 3000te zong tampitak, mi tampitak om hi. Pasian thu a za zong tua laitakin ah tampitak om khin hi. Tuate kiang panin ah amau kiangah thu a kigen ding, Pasian thu a gen kik ding tampitak om ahih manin, a thu tuamtuam la tuamtuam tam thei om ahih manin, amaute in hansuah ahih manin ah note hih khang gilote kiang panin na kihonkhia un. Mi tampitakte in na upna uh ahi lo lamin hong gensak ding hi ci. Pawlkhat in a tawpna ciang kikhopna na leng zong guai, ei le Pasian tawh i kizopna man ding hi ci lai ve. Lai Siangtho in tua dan na gen lo hi. Thu um mite a khantoh theih nadingin ah biakpiakna piakhawm uh hi ci Hebrew sungah. Tua ahih manin ah nang tawh Pasian tawh kizom ziau hi leh man a cih upna pen koi pan hong pai hiam cih leh hih khang gilote kiang pan hong pai ahi ve. Tua ahih manin tua dan awte panin ah kihemkhia in. Halleluiah. Pasian in nang pen hong bawlpha nuam, na ngei hong bang kiksak nuam hi. Pasian sungah i om tak ciang Pasian in maw, amah nang hong bawlna a hangte hong theisak nuam. Ahi hang nang Pasian kiangah na pai kik kei a, Topa aw na ci kik kei leh, mite in ah bang ci hiam cih leh Jesu pen honpa le Pasian, na honpa le na Topa a sang ding. Mi pawlkhat in sang mah hi, ahi hang a Topa i cih tak ciang, Topa i a i san khit tak ciangin ah, nang pen nang a hi nawn lo cihna hi ve. Tang tua Topa a sang cih tak ciang tanglai-a sila namte i a kigenna hi ve. Sila namte pen a tote in ah khut sungah a om tak uh ciang amau le amau ut banga samtan thei nawn lo, ut banga kipuah thei nawn lo, a ut bang puansilh thei nawn lo, a ut banga gamtatna, kampauna, nek le dawn ut bang hi thei lo, a Topate cih bang banga ta kha hi ve. Tua hi ciang tu hun tak ciang a Topa pen i To, Jesu, Pasian pen, Jesu pen i Topa a sang napi in, amah pen i Topa a bek sangin a dang bangmah hi nuam lo, sang ciang bek hi ta. Tua ahih manin zani a worship i sak dong kibang hei hai ding ahi ve. Jesu pen thei la, thei lo a kim le pam em na mit khawng sia tawh kibang thei ding. Nong hamsa mahmah hi maw tua dan nuntakna zong. Tua mah i nuntakna sungah Pasian a thei takpi dingte i hi hi. Halleluiah. I Pasian pen a siangtho Pasian i hih lam ding i theih ding kisam hi. Nang hong sampa pen siangtho ahih manin zang nung na siangtho kul hi ci hi. Halleluiah. Tua man Pasian in ah tua khempeuh a theih khit tak ciang hih khang gilote kiang panin ah na kihemkhia un. No le no na kihonkhia un. Nang na kihotkhiat kei leh nang hong honkhia ding na ngakngak kah leh na nuntakna sungah Pasian hopihna tampi tak om khin ta hi. Nang le nang zong in, nang le nang hanciam in, nang le nang Lai Siangtho sim in, nang le nang ki-ap in, nang le nang na lungsim hong in. Tua hi leh pen Pasian in ah na kihon zahzah hong pia ding hi. Halleluiah. Tua hi ciangin ah Pasian in hih Peter in bang ci hiam cih leh no le no kihonkhia tawm un. Hotkhiatna i cih pen Pasian ahi, mihingte ahi kei. Nang le nang na kihon kei leh there is nobody gonna come and save you. Kuamah mah hong pai dingin hong save lo ding ahi ve. Hong honkhia lo ding ahi ve. Tua ahih manin ah hotkhiatna i ngah theih nadingin ah tuni-in ah Pentecost ni ang kia Kha Siangtho eite in kisam hi hang. Halleluiah. Kha Siangtho a ngah nai lote in ah Kha Siangtho i nget ding kisam hi. I kisik kik, i fully repentant, kisik kikna i vekin ah fully repentant i ngah kei leh Pasian kiangah i mawhna khempeuh pulak ding hi hang. Tua leh i pulak ding bang mawhna om? I nuntakna sungah khatvei ngaihsun lehang Pasian i theih lohna, i gamtatna, amah i langpanna, Pasian um ing hi cia Pasian. Khat veivei tak ciangin ah thukham 10 khawng i gen tak ciangin ah, thukham thu khawng i gen tak ciang Seven Day te khawng kisa kha pahpah hi. A taktak a zong ei thukham 10te amau sangin ah i pilak, i pizak zawk ding hi lai ve. Bang hiam cih leh ei kei sim loh Pasian na bia kei ding uh cia thukham sungah om ahih manin ah eite zong Jesu sim lo Pasian dang nei lo ding cih ahih manin ah i thukham sungah i neih hi. I zuih ding le i zuih le tua na leng pen en eite in amau tisa i zuih zawk ding ahi ve. Tua sungah thukhamna, thukham a lian pen thumna sung maw, thumna sungah bang na gen hiam cih leh Pasian min zangkhai na ngaihsut kei un. Khat veivei tak ciang maw Pasian min zangkhai ngaihsut cih pen Pasian i ut bangbanga gamta in Khristian hi ing ci-a ut banga gamta i leh Pasian min daisak i hi aw. Jesu min tawh kituiphum khin a nang na ut bangbanga gamta pa na gamta nu na hih leh Pasian a min daisak na hih manin ah tuate pen Pasian dawm lo ding ci hi ve. Na kisik ding om kei leh tua zong kisik lecin hoih lai hi. Khat veivei tak ciangin ah Jesu min tawh kituiphum khinte khawng en tak leng hih pa piangthak mah maw i cihcih hon khat om hi ve. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah i Pasian i neihna pen i nuntakna tawh i lak ding hun hi ta hi. India lawlaih a ngahpa Gandhi in ah bang ci hiam cih leh biakinn pai in ah a pai tak ciangin ah Pasian thu umte pen itna neisa lo lua hi ve. Nawlkhin mi deidan. Tua hi ciangin ah bang na gen hiam cih leh Topa aw, na thute bel hoih mahmah in, ahi hangin ah na mite bel bang piang kei hi, hihte maw nang mumte ciang muh tak ciang lungkia hi ci hi ve. Tulaitakin ah i upna khawng zong maw Pasian in nang hangin ah mi khat in UPC a muhdah lawh leh zong Pasian kiang pan thunget huai mahmah hi, kisik huai mahmah hi. Pasian in hih pen nang le kei tulaitakah i up pen mi khempeuh a dingah a theih dingah a deih hi ve. Ahi hang na theihsak nop nu, na theihsak nop pa in tua upna hih manah hong mudah ahih leh nang mudah hi lo in Pasian mudah in ci-in na kipak ding hang nang pa nang hangah ahih manin ah kisik huai mahmah hi ve. Tua ciang Pasian min zangkhai na ngaihsut kei un cih tak ciang kei pen Jesu min tawh kituiphum ci-in a ut bangbanga mu, mi kiangah pau lahlah a mi khawng a nat theihtheih nading le khem khawngah pau i hih leh tua pan kisik huai mahmah hi ve. Sianthona i cih pen bang hiam cih leh Kha Siangtho i ngah khit tak ciang tua khempeuh hong khuah siang ding ahi ve. Lei tui sungah na kiphum khit tak ciang na milui hihna khempeuh si a, a thak nuntakna tawh hong dim na hih manin ah tua thak nuntakna na kisik taktak tak ciang na lenggahzu um thak sungah Pasian in a lenggahzu thak hong guan a, nopsakna thak hong guan a, tua in ah mite a dingin ah thupha kithei pan hi. Tua ahih manin ah i kisik ding bang om hiam? Pasian kiangah i kisik takpi kei a leh tuni Bible study sungah zong tampi tak om in cin, PowerPoint a neite zong na ngen leu cin, om in cin, tua sungah ngen leu cin i gamtat dan ding, i mukphun dan ding, i kampau dan zia ding, thu um mite nuntak zan zia ding a kigen ahi a. Tua khempeuh sungah i gamtatna tawh i upna i lah thei kei a leh gamtatna om lo upna in a si hi ci hi. Khat veivei tak ciang gamtatna om lo upna in a si hi cih tak ciangin a dang khawng kingaihsun. Ahi hangin ah hih takah Pasian in ah sawltakte in ah hih laikhak khempeuh pen a piangthaksate kiangah a khak ahi ve. A piangthak nai lote kiangah a khak ahi, a khak hi lo ahih manin ah upna bang ci a, gamtatna om lo upna in a si hi ci a. Pasian um ing ci a na gamtatna in a lak kei a leh na upna pen a mawk napi hi, a si hi. Tua ahih manin ah nang le nang tua dan a khang gilote kiang pan zong kihemkhia in aw. I kisik takpi kei a leh zong Pasian kiang panin a deihtakin a kisik kikna la ding hi hang. Halleluiah. Topa aw, na lungsim khempeuh tawh na min hong daisak khin ing. Mawhna tampi tak bawl khin ing. Na mai-ah kicingtak kei lua ing. Pasian kiang na hihna khempeuh tawh nong pai nini in ah Pasian in ah nang a dingin ah na lungsim thak, lungtang thak na neih khit lian tak ciangin ah lenggahzu thak hong koih ding a, tua nuntakna tawh na hih tak ciang na kim le na paamte, na muh ngei loh mite, na it ngei loh mite itna hong kipan ding hi teh. Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Mite i lungkim nading thu ka gen thei a, ka gen thei kei a. Ahi hangin ah Pasian a lungdamsak ding thu ka gen khak ding bek kei ka lunglut ing ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah i deih le i deih loh, i zaknop le i zaknop loh hi kei. Hih thute in Lai Siangtho sungah Pasian hong piak tua lungdamna gospel sungah a kihel ahih manin i gen kul hi tuni. Tua ahih manin tua cialpi sunga i thugente i hih kei zong tuni taka thu pen limtakin ngaihsun lecin na nuntakna sungah Pasian kilamdanna hong pia hamtang ding hi. Pasian in na nuntakna hong khel ding hi. 120 tawh Pasian in leitung bup khel zo hi. Hih tengah 120 val om ding hi a. Leitung bup na khel, leitung bup i cih tak i veng le paam, i khua le tuite i khel zawh ding pen kisam hi. Halleluiah. Tua hi theih nading Pasian bang ci hiam cih leh vangliatna na ngah ding uh a ci. Kha Siangtho Pentecost ni hong pia Kha Siangtho in vangliatna hong pia ding a, nang nuntakna hong lumlet ding a, na nuntakna ngaihsutna hong khel ding a, tua in ah mite in Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, kha a nungzuite in maw, Kha Siangtho ngah nai lo. Bang ci hiam cih leh, note pen leitung khuavak na hi uh hi ci khol ei ve. Tua laitakin a nungzuite in zong ngaihsunsun kha un teh, leitung khuavak i cih pen ci-a ngaihsunsun kha in teh. Ahi hang Kha Siangtho a ngah khit uh tak ciang amau pen leitung khuavak taktak ahi a, a kitam mite hong kilemkiksak a, a pum Kha Siangtho i ngah khit tak ciang zong maw, i lungsim deihna hi nawn lo. Kha Siangtho deihna banga kal kisuan nuam ta hi ei. I pumpi deihna mahmah om thei nawn lo. A dang hong lut nawn lo. Tua ahih ciangin sawltakte bang pawl kikhen ngiat uh a ci bang om lo ahi ve. Bang hang cih leh amau a ngah Kha Siangtho kibang ahih ciangin a lungsim khat, a pumpi khat om ahih ciangin amau i ngaihsutna in ahih leh Topa minthan nading bek a ngaihsun uh ta hi ve. Halleluiah. Tua in ah Kha Siangtho Pentecost ni hong kia Kha Siangtho i ngah kul hi. Tua i ngah kei a leh maw, tu laitak pawlpi pawlkhat bang a hanciam mahmah, kha a ngah nadingah a hanciam mahmah a, a kisuan gawp zong pawlkhat ki-om. Hanciamna tawh Pasian na sem ngei lo. Ahi hangin a kipiakkhiatna tawh Pasian na sem. Tua ahih manin ah pawlkhatte bang tu laitakin ah ei ZPC bang hih ciang i tun theih nading kum bangzah upa teng in ah thu na ngen khin a, sia teng in thu na ngen khin a, pawlpi sungah nu le pa khangnote in thu na ngen khin a, hiti hih zah a tun nadingin tua zah taka a yin i piak kul ahi ve. Tua ahih manin ah khangno, tua ahih manin ah Pentecost ni, Pentecost ni hong piak Kha Siangthote zong, bang amaute zong kikaikhawm, thu ngenkhawm, thu sinkhawm, tha lakhawm. Tua in ah amaute Pasian in ah amau sungah lunggulhna pia a, ngimna khat pia a. Tua in bang hiam cih leh mi khempeuh tungah vak kawi, note vak kawi kawi in ah lungdamna thu tangko un la a cihte hong piang pan ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pentecost ni hong kia Kha Siangtho i ngah nai kei leh, tua Kha Siangtho i ngah meng kei leh, ei pen a pualam mi kisa kha thei pahpah ahi ve. Pentecostal tate tawh i om tak ciang maw, Kha Siangtho i ngah kei leh a pualam mi kisa thei pahpah hi aw. A pualam mi hi het lo na hi. Kha na ngah nai lo man a sungah hong lut lecin, Kha Siangtho ngah lecin maw, ka laisai sung mi lo ding kisa. Piang mahmah lo ding hi ve ci. Nuamsa lo ding hi ve ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tengah nang le nang kihonkhia ni cih tak ciang, i kisik kik nai kei leh, tua Kha Siangtho i ngah nai kei leh, i teng khempeuh, i mawhna khempeuh pan kisik kik ding hi hang. Pasian pen i theih loh mawhna tawh zong a kimawh kha thei ahih manin ah, Pasian in pen, amah pen thudik ahih manin ah i mawhna khempeuh panin ah amah hong maisak thei hi. A tawntungin ah Pasian pen amah pen itna tawh kidim Pasian ahih manin, ama hangin ah i nungta hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah amah pen nuntakna bulpi ahi ci. Tua ahih ciang Paul in ah bang ci hiam cih leh, "In him I move." Amah sungah amah tawh ka taikhawm, amah tawh ka hihkhawm, amah tawh ka semkhawm hi ci. Bang hang hiam cih leh Jesu pen i bangkim ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah hih leitung a siate panin ah na kihotkhiat theih nadingin tuni-in ah Pentecost ni hong kia Kha Siangtho ngah mengmeng sawm in. Ahih kei leh kisik kikna, na kisik kik takpina Pasian kiang panin ah hong pai in. Hong ciah kik lecin, a mangthang tu na hih leh Pasian in ah hong zong ding a, tapa taimang na hih leh inn lam nong ciah ding bek kisam hi. Ahi hangin ah biakinn sungah a mangthang na hih leh nang le nang na manthan lam hun na kithei kei ding hi. A mangthang lakah a zon hak penpen bang hiam cih leh inn sunga sum mang pen mah zon hak penpen hi. Tua ahih manin ah Pasian kiangah kiniamkhiat tawmin ah Pasian kiangah i zot ni ding. Pasian in nang i lenggahzu a awm thak, bung thak sungah lenggahzu thak hong ut tak ciangin na nuntakna pen mite a dingin nuntakna hong piang pan ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntaknate hih leitung thusia, hih leitung mite kiang panin ah kihemkhia un. Hih khangthak, khangsia mite pan kihemkhia un. Bang hang hiam cih leh nang le nang na kihotkhiat kei leh nang honkhia ding thu tampi za khin na hih manin Pasian in nang ngak hi. Pasian in nang khensatna ngak hi. Nang le nang kihonkhia in cih tak ciang Pasian in nang kihotkhiat ding, nang paikhiat ding ngak hi. Nang i kipiakkhiat ding ngak hi. Nang i kihonkhiat ding ngak hi. Na kihonkhiat matengin ah Pasian in bangmah sem thei lo ahih manin tuni-in ah nang le nang kihonkhia in. Amen. Tua ahih manin ei vekin ah dingto ni. Worship teng piang pai leuleu un la mate. Ki-apna i nei ding a, leitungah a man penpen, a hoih penpen cih kuamah ki-om lo hi. Leitung mi khempeuh mawh hi a, leitung mi khempeuh hoih lo hi a. Ahi hangin ah Pasian i deih penpen ahih leh a khialhna thei a Pasian kiangah a paite pen Pasian it penpen hi. Pasian i ngak penpen ahih leh pen kiniamkhiat tawmin ci ei ve amah. Pasian mai-ah pai mi, a zuan mi, Topa kei mawh mah ing, khial mah ing ci-a amah kiangah a pai mi pen mi hangsante hi. Tua ahih manin ah Pasian kiangah pai ding hi a, Pasian Kha Siangtho i ngah nai kei leh, Topa aw, nang na Kha Siangtho kisam ing. Lawnkikna, Pasian lawnkikna khatvei i kisap a leh zong maw guai, Topa aw, nangmah i lawnkikna khatvei kisam ing ci-in. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah khatvei lawnkikna i kisam hi. Khatvei lawnkikna i hih tak ciangin ah mittawpa kiangah Topa Jesu in ah a lawn tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, mittaw hi napi in bangci nuam na hiam a cih tak ciang mittawpa in ka mit mu nuam ing ci-in. Pasian in zong a mit a honsak ciangin ah mittawpa mit mu lo maw, mit mu hi. Mit mu lo kisa, mu ing ei ci. Ahi hangin ah ka muhna khempeuh pen mi pen singkung pai danin ka mu hi ci. Ahi hangin ah Pasian in amah khatvei lawng leuleu a, tua nu tua pa in ah mi pen mihing bangin ka mu hi ci hi. Na nuntakna sungah Topa aw khatvei hong lawng kik lai in na ci. Khatvei tak ciangin ah leitung mawhna sungah i kinial tak ciangin ah i mitte mang thei in Pasian kiang pan lawnkikna i kisap leh zong kiniamkhiat takin Topa kiang pai lecin Pasian in na muh ding khempeuh, na khempeuh a manin hong lak ding hi. Topa min thang nai ta hi. Topa kiang khen, Topa kiang pumah suak ding hi. Halleluiah, halleluiah. Nang nopna mun ah. Amen. Ahi bang kong zuan hi. Ka vekpi sin nei loin kong kisum hi. Kam bek tawh hi kei. Kam bek tawh hi kei. Na sak ciang bek hi kei. Topa khephungah zuan ciat ding hi hang. Topa nangmah khephungah kong zuan hi ci. Na kitangsap penpen tuni-in ah Pentecost ni-a Kha Siangtho na ngah tak ciang na kitangsap, na nuntakna sungah na kitangsap khempeuh hong teih teng hong cing ding hi. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. I thungetna i sak ding. Midangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim ka kha ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kivei om lo ka hi bangbangin kong zuan hi. Ka lunggulhna teng suakkhia hi. Lungsim tawh ka mai-ah na tungah a hing biakna kong pia ka hi. You need to make a commitment tonight to give God everything. Hallelujah. Topa sungah tuni-in ah i hingtang in Topa kipiakna khentatna nei ding hi teh. Halleluiah, halleluiah. Kong deih zaw sem nuam si. Na ang sung laitakin hong pom lo. Leitung nate sang. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. lai ding hi hang. Topa nangma omna munah ka hih bangbangin kong zuan hi Topa. Topa mu ding hi a, Topa mu lo in hih mun pan paikhiat sawm lo ding hi a. You gotta give the whole of God tonight. Yes. Leitung nate sa kong tei zaw hi Topa. We need to know you more and more, Jesus. Nangmah kong dong lem semsem hi Topa. Hih lungsim khempeuh tawh tangko lai ding hi hang. Nang hong mu nuam si, hong tel zawsem nuam si. Oh, hallelujah. Ka sung laitakin hong pom nuam. Leitung nate sa, leitung nate sa, kong tei zaw hi Topa. Midangte sang nang kong it zaw. Hong mu nuam si Topa. Nang hong mu nuam si, hong tel zawsem nuam si. Ka ang sung laitakin hong pom nuam. Leitung nate sa, kong it zaw hi Topa. Leitung nate sa, kong tei zaw hi Topa. Let your feet, oh, let your presence be able to transform in this place now. Yes. Cry out to God. Cry out to God. Leitung nate sa, kong it zaw hi Topa. A vekpi na mai-ah kong lui, i nei om lo ka hi bangbang hi kong pia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia hi. Lungsim tawh nangma en pah kong na, a hing biakna kong pia ka hihna hi. Ute naute, i vekin a mitsi ding hi hang. Na gei-ate kuamah en kei in. Pasian na siapa hong sawl hi. I Lai Siangtho thubulphuh mah bangin ah i khang sia lua mahmah hi. Tulaitak i khang mi gilo thei lua mahmah hi. News ah gitlohna bekbek za hi hang. Thuaih lo bekbek za hi hang. Hih gitlohna, mawhna khialhna tawh kidim panin ah i suahtak theihna dingin ah Topa tuni-in ama thumanpha hong zasak hi. Khatvei Topa tungah ki-apna nei lai ding hi hang. Thu ngen ding hi hang. Nang a ding thu ngen in. Na tate a ding thu ngen in. Na lawm le na gualte a ding thu ngen in. Pawlpi sungah biakinn a tung zo lo mite khatvei thu ngen lai ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa aw, tu laitak ka nuntakna ka khang uh Shalom ah, amah hi, Shalom ah, amah hi. Gitlona tawh kidim hi. Mawhna khelhna tawh kidim hi. Mihing khat nuntakna la a thah ding nangawn kicik sia nawn lo. Biakinn tampi tak kikhakin kikhopna a nei zo nawn lo mun tampi takah Zogam ah tam lo mahmah hi Topa aw. Na mite Topa aw, halleluiah. Hih khang gilote hun sungah Topa hong suaktasak in, suahtakna hong pia in Topa aw. Lungkimna haksatnate in ka nuntakna hong zawh loh nan Topa aw, suahtakna Kha Siangtho khat vei kong sam khat ni uh hi. Halleluiah, amen. Innkuan sungah, aw, gitlona, Satan nasepna hangin hong hencip in, Topa tua pan suahtakna hong pia in Topa. Jesu aw, nangmah kiang pan suahtakna ka kitangsak nuam hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Jesus, Jesu a na hoih lua hi. A kihencip kha nong pia kei a, zawnna kha nong pia kei a, lunggimna kha nong pia kei a, depression kha nong pia kei a, suahtakna Kha Siangtho nong piak man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Halleluiah. Nangma min phat ding hangsan semsem in, nangma thu sungah nuamsa semsem in, hih gitlona sungah, gitlo khang sungah gualzawhna kha na tate tungah Topa hong pia kik, hong pia tawntung ding na min a tua lungdam thu kong ko uh hi. I vek khempeuh halleluiah sagih vei Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Tawpna. Halleluiah. Lungdam lua ung Topa. Na salpa zangin Topa thu manpha tampi tak Topa na tate tungah Topa nong zasak a, phatna sungah Topa gualzawhna le suahtakna thuphate nong pia a, zing ciang hun khat bekbek nei lai ka hih manun, a lamdang takin Topa siapa nuntakna ahi zongin, mimal khat ciat nuntakna sungah nangma Kha Siangtho khat veina hong sem lai-in a hun pha hong pia in ci-in, hih tan ciang nong gualzawhpihna sungah lungdam thu ko-in, maban ka nuntakna hun ka vai khempeuh zong Jesu Khrist nangma khut sung kong ap uh hi. Amen, amen. God bless you. Amen.